Nap mei nahalan, tenap toman-e Jonah pungao shinge yaha. Jonah chapter 1 verse 1 to 10. Nyih japu hipak me Jonah te Kahwange ngao phayangki, Nineveh te taitüoh, tüome ngohpu kahtalan te monglüp tüoh she konnyüo tüoh. Hüpoi Jonah Nineveh chingnyu te yetai, Youngwanpa Kahwang wün yejaipe ülao lam te tai. Jonah yinglen me ngohwante wangnyak hei wai yeonge wongnange tikpu ye-okpe peiyangki. Yinglen me ngohpu kahtalan yoiyoi lingpu Kahwang te yop. Hüpoi Kahwange yejem. Wangnyak aohi kaiye ngai pei shinglak jingne phongyenge leiha, hüke phongyenge leipu me Jonah te ngai. Yinglen me ngohpu kahtalan-e Jonah te, nang hang linglak temante ipha she tong. Jonah-e jan, taowa Hebrew kahta üja. Aowe yengching hei wangnyak ling hatüo Kahwang te nyamnang. Waishipu ünyei shemeng shemeng she ngai, hatüo laklak jingne nangte hang linglak shi she kahtalan-e Jonah te tong. Yengching te tonne sheptüoh she Jonah-e jan. Tüokih iman-e Jonah yeng te shep. Nyah ja-e Jonah linge tai. Nyah shisha me nyih lüm hei pha lüm ngohyangki. Nyah shisha me Jonah-e Kahwang te yop. Yoppu te jane nyah yengna te ngaiye Jonah phaiye tamlak jingne nyah te Kahwange ngaokeng pha. Tüophei me Kahwang wün jai-e Nineveh te tai, hüyange kahtalan-e Jonah ngao jaiye monglüp yangki.